Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗн институтӗнче Николай Ашмаринӑн еткерӗ ҫинчен каласа паракан кӗнекене сӳтсе яврӗҫ. Ушкӑнпа ҫырнӑ монографие кӑҫал наукӑпа техника енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Ашмарин хӑй пӗр тӗнче, уҫлӑх, ун пекки пирӗн урӑх пулман, пулас та ҫук-тӑр теҫҫӗ кӗнеке авторӗсем 17 томлӑ чӑваш чӗлхи словарьне пухса хатӗрленӗ чӗлхепе сӑмахлӑха, мифологипе поэзие, историпе кулленхи йӑла-йӗркене тарӑннӑн тишкерсе ҫырнӑ ӑсчах пирки. Ҫав вӑхӑтрах наукӑпа ҫыхӑнман ҫынсем ун ҫинчен ҫав тери сахал пӗлнишӗн кулянаҫҫӗ. Шупашкарта Николай Ашмарин ячӗпе урам, асӑну хӑмисем пурри аван. Анчах ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ чухлӗ ӗҫ хӑварнӑ ҫыннӑн чӑвашпа вырӑс халӑхӗсен патриочӗн палӑкӗ халӗ те ҫук. Ҫак кӗнеке вара хӑй пӗр палӑк вырӑнне темелле. 100 ҫул каялла Ашмарин вырӑс, чӑваш вӗреннӗ. Чӑваш валли кӗнекесем кӑларса тултарнӑ, чӑвашла журнал кӑларнӑ, чӑваш кӗнекисене редакцилесе кӑларнӑ. Вӑл чӑваш халӑхне ҫӗклес тесе мӗн чул ӗҫ тунӑ. Эпир ӑна хаклама пӗлместпӗр. Чӑваштар пуҫ ҫӗрте та вот Бакура пурӑннӑ вӑхӑтне пачах пӗлместпӗр эпир, астумастпӑр. Унта вӑл Азербайджан чӗлхеҫисене пуҫтарса, вӗсене пӗрлештерсе Азербайджан чӗлхин диалекчӗсен словарӗ кӑларма пуҫланӑ. Икӗ том. Чӑвашсен паллӑ ҫыннисем ярӑмра кун ҫути курнӑ Ашмарин корифей чувашской филологии кӗнеке ӑсчахӑмӑрӑн пурнӑҫӗ ҫинчен туллин каласа кӑтартакан пӗрремӗш кӑларӑм. Ал ҫырӑвӗпе Эдуард Лебедев, Виталий Родионов, Ирина Семенова, Евгений Касимов тӗпчевҫӗсем пысӑк кӑсӑкланупа хавхаланса ӗҫлерӗмӗр теҫҫӗ. Ушкӑнра чи ҫамрӑкки Ирина Семенова. Ҫак кӗнекене хатӗрлес тӗллевпе эпир архив пирӗн республикӑра вырнаҫнӑ архивсенче пултӑмӑр, Етӗрнене кайса килтӗмӗр, Хусанта сӑн ӳкерчӗксене хатӗрлерӗмӗр. Николай Иванович Ашмаринӑн ывӑлӗ ҫырса хӑварнӑ асӑлисене кӗртрӗмӗр ҫак кӗнекене. Ашмарин ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнӗ тӗле кӑларнӑ кӗнекере унӑн йӑхӗ, кил-йышӗ ҫинчен каласа пани пӗлтерӗшлӗ. Ҫемьере пилӗк ывӑлпа виҫӗ хӗр ӳснӗ. Виктор ятли ас илнӗ тӑрӑх Николай Иванович 65 чӗлхе пӗлнӗ. Анчах тарӑннӑн тӗпчеме чӑваш чӗлхине суйласа илни интереслӗ. Сӑнӗпе чат пирӗн ял ҫынни пек тенӗ Иван Юркин ҫыравҫӑ Ашмарин юнпа вырӑс иккеннинчен хытӑ тӗлӗнсе. Монографире ӑсчахӑн мӑн аслашшӗ чӑваш пулни пирки те сӗмленӳ пур. Кӗнекери пулӑмсене вӑхӑт юхӑмне кура тӑватӑ пая вырнаҫтарнӑ. Наукӑри пирвайхи утӑмсенчен тытӑнса тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерсе малалла хӑнтӑлни, СССРти тӗрӗк чӗлхисене тӗпчени, 1925 ҫулта Азербайджан патшалӑх университечӗн Канашӗн йышӑнӑвӗпе диссертаци хӳтӗлемесӗрех тюркологи докторӗ пулса тӑни ҫак фактсене туллин урӑх пӗр кӗнекере те тупса вулама ҫук. Пӗтӗм тухса калакан ҫирӗплетсе шантарса каларӗ. Ҫак кӗнеке хӑватлӑ кӗнеке. Чӑнахах та нихҫан ҫырман ӗҫ пулса тӑчӗ ку. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке вӑл патшалӑх преми лауреачӗ пулмалла тесе каларӗҫ. Пионерлаҫҫӗ пуҫласа тунӑ ӗҫ. Унта ҫитменлӗхӗсем те пулма пултараҫҫӗ, ун ҫинчен калаҫмастпӑр халь. Тепӗр паллӑ событи вӑл пирӗн ҫак кӗнекене патшалӑх преми пани Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхеҫисен ӗҫне патшалӑх преми шайӗпе хаклани. Пирӗн сайра пӗр ӗҫте эп калаймастӑп та кама патшалӑх преми панӑ чӑваш чӗлхеҫинчен. Пӗлместӗп. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗн институтӗнче, Ульянов ячӗллӗ тата Яковлев ячӗллӗ университетсенче ӗҫлекенсем пӗрле хатӗрленӗ кӗнекене наука журналӗнче те анлӑн сӳтсе явнӑ. Виҫӗ ҫул хушшинче унпа йышлӑ вулакан паллашса ӗлкӗрнӗ. Корж, Миллер, ытти пысӑк ӑсчахсен вӗренекенӗ пулнӑ Николай Ашмаринӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен ҫырнӑ монографи чӗлхе пӗлӗвӗпе, сӑмахлӑхпа, мифологипе, пӗтӗмӗшле чӑваш ӑслӑлӑхӗн иртнӗлӗхӗпе кӑсӑкланакансемшӗн нимпе танлаштарайми паха кӑларӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.